Megamek'ten herkese merhabalar. Olaylı magazin turumuza hoş geldiniz. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Bir tarafta yakışıklı oyuncumuz Şükrü Özyıldız, diğer tarafta güzel sosyal medya fenomenimiz Sibel Çetinkaya. Bu ikilimiz yeni bir aşka yelken açmış. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çift yan yana görüntülendi. Arkadaş gruplarıyla birlikte görüntülenen çift görüntülenmelere doymadı ve yürüyüş yaparken de görüntülendi. Daha sonra kafede baş başa otururken de görüntülendi. Aşkları hakkında henüz bir açıklama yapmayan çiftimize mutluluklar diliyoruz. En yakıştırdığım çift. Mucize Doktor dizisindeki Ali Vefa karakteriyle büyük beğeni toplayan Taner Ölmez, Ece Çeşmeoğlu ile olan mutlu evliliğiyle zaman zaman gündemimizde yer alıyor. Zeynep adında bir kızları olan çift ikinci kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşıyor. Bebeğin cinsiyeti ile ilgili henüz bilgi verilmezken bu haber ikilinin hayranları tarafından büyük bir sevinçle karşılandı. Mısırlı sevgilisi Mido ile geçen Mayıs ayında Marrakeş'te 3 gün 3 gece süren bir düğünle evlenen Şeyma Subaşı hakkında boşanma iddiaları gündemdeydi. Boşanacakları konuşulan çift hakkında olaylar devam ediyor. Gerilimin balayında başladığı iddia edilirken Mido'nun ülkeyi terk ettiği de konuşuluyor. Son olarak paylaştığı videoda parmağında yüzüğü olmamasıyla gündem olan Şeyma Subaşı konuyla ilgili açıklama yapmazken çiftin boşanmak için resmi işlemlere başladığı da iddialar arasında. Şimdilerde Evrim Akın'la ev gezmesi programının sunuculuğunu yapan Evrim Akın Nişantaşı'nda görüntülendi. Menajeri Onur Ilıman'ın düğünü için alışverişe çıktığını söyleyen oyuncu özel hayatı hakkında konuştu. Kendisine yöneltilen evlilik sorusu üzerine Akın, "Annem, kardeşim ve abim evlenmemi istemiyor. Ben de onların evlenmesini istemiyorum. Aramızda kimseyi sokmuyoruz. Biz bize yeteriz ve böyle mutluyuz." diyerek şaşırttı. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer magazin videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.